Bilinmeyen bir dünyanın savaşmak için yaratılmış barbar askerleri. Moğollar ve kontrol altına alınamayan en büyük barbar. Cengiz Han. Havası sert, doğası çetin bozkır. Günlerce at sürüp de tek bir ağacın, bir damla suyun bulunamadığı bozkır. Ve onu kucaklayan uçsuz bucaksız masmavi bir gökyüzü. Bu topraklarda hayatta kalıp da her şeyi yaratan, yerin ve göğün sahibi Gök Tengri'ye inanmamak elde değil. Gök Tengri avucunda kan pıhtısıyla birini gönderdi ve tüm dünya onun ceza olarak gönderildiğine inandı. Bu kişi Cengiz olarak bilinen Timuçin'di. Timuçin, saygın bir kabile reisi Yesügey Bahadır'ın ve Hoylanece'nin oğluydu. Ailenin en büyük çocuğuna babası Timuçin adını verdi. Bu isim bir başka Moğol kabilesi olan Tatarların reisinin ismiydi. Bir mücadelede Yesügey galip gelmiş ve Timuçin'i esir almıştı. Bu bir Moğol geleneğiydi. Timuçin'in kendinden başka öz ve üvey 4 erkek, bir de kız kardeşi vardı. Hayatının bu kısmı oldukça iyi geçiyordu. Ta ki nişanlanıp babasından ayrılıncaya kadar. Yesügey Bahadır, eşinin kabilesi olan Kongratlardan Börte ile oğlunu nişanlamış ve gelenek olduğu üzere onu orada bırakmıştı. Eve geri dönerkense tanımadığı kişilerden su istedi. Ancak yıllardır mücadele ettikleri Tatarlar onun kim olduğunu iyi biliyordu ve Timuçin'in babasını zehirlediler. Yesügey Bahadır eve döndüğünde daha fazla dayanamadı ve öldü. Bunun üzerine evin en büyük çocuğu olan Timuçin'i çağırdılar. Ne var ki Timuçin henüz 12 yaşındaydı. Kabilesi küçük bir çocuktan emir almak istemedi. Timuçin ve ailesini terk edip göç etmeye karar verdiler. Onu bu saatten sonra çok zor günler bekliyordu. Kendilerine ait hiçbir şeyi ona ve ailesine bırakmadılar. Timuçin ve ailesi yıllarca balık avcılığıyla geçinmeye çalıştı. Dağlarda vahşi bir göçebelik hayatı yaşadılar. Atları yoktu. Onun yerine yakaladıkları geyikleri kullanıyorlardı. Timuçin bu sıralarda nişanlısı Börte ile evlendi. Açlık ve susuzlukla mücadele ederken büyüyüp kendilerinden intikam almasından korkan kabileleri Taycıyutlar Timuçin'i kaçırmaya karar verdi. Timuçin günlerce balta girmemiş ormanlarda onlardan saklandı. Ama daha fazla dayanamayıp çıktığında yakalandı. Kurtulmak için başında bekleyen çelimsiz bir gardiyanı atlattı. Tüm bunlar, yani hayatını tehdit eden düşmanları ve öteki tarafta ailesiyle verdiği ölüm kalım mücadelesi hayata sıkı sıkıya tutunmasını sağlamıştı. Kurtulduktan sonra Timuçin ve Kasar, iki üvey kardeşini yakaladıkları balıkları sürekli çaldıkları için okla öldürecekti. Moğol tarihinde üvey kardeşlerinin onlara kardeş olduklarını hatırlattığı ama iki kardeşin anlık öfkeye kapıldıkları anlatılıyor. Bunun üzerine anneleri onlara isyan ederken zaten avucunda kan pıhtısıyla doğduğunu dile getiriyordu. Vakit geçtikçe Kasar ve Timuçin çalışarak at elde etmişlerdi. Bir gün var olan 9 atı yağmalandı ve Timuçin Boğurçu'yla tanıştı. Boğurçu ona atlarını geri alması için yardım etmiş ve bu sayede ömür boyu Timuçin'in arkadaşlığını kazanmıştı. İlerleyen günlerde Timuçin, Cacıratlardan Camuka adlı bir kan kardeşi de edinecekti. Timuçin büyümeye, insanlarla yakınlaşmaya devam etti. Türk kökenleri de olan Nesturi Hristiyan inancına sahip Kerait kabile reisi Tuğrul Han'la da bu sırada tanışmıştı. Ona babasından kalan samur kürkü sunmuş ve Tuğrul Han'dan teveccüh görmüştü. Çok geçmeden bir başka Moğol kabilesi Merkitler, daha önce Yesügey Bahadır'ın Hoylanece'yi kaçırmasının intikamını almak için Börte'yi kaçırdı. Tuğrul Han, ordusunun başına Camuka'yı geçirip Börte'nin kurtulmasına yardım etti. Kurtulduğunda Börte hamileydi ve derler ki Cengiz
oğlu Cüci'nin kendi çocuğu olup olmadığından ömrü boyunca şüphe etmişti. Birkaç yıl Camuka ile yaşayan Timuçin'in yükselişi de yine Camuka ile yaşadıkları mücadeleyle başlayacaktı. Kan kardeşiyle anlaşmazlığa düşer ve onun yanından ayrılır. Üstelik ayrılırken onun yanına geçenler olur. Çünkü askerler Timuçin'in yanındakilere ne kadar cömert davrandığını görüyordu. Onun Moğollara huzur getirebileceğine inandılar. Moğollar, kabileler halinde yaşayan, kan davaları güden, bir araya gelemeyen bir milletti. Hatta bu yüzden onu daha küçük bir grubun lideriyken bile Moğol Hanı ilan ettiler. Bu olanlar Camuka ile arasını daha da açmıştı. Timuçin, yıllar içerisinde babam dediği Tuğrul Han'ın da yardımıyla öz babasının adamlarını etrafında toplamış ve birlikte Çin için paralı askerlik yaparak yaşamını iyiden iyiye değiştirmişti. Artık balık avlamıyordu. Ancak bu bir güç mücadelesiydi. Ve kan kardeşim diyen Camuka, Timuçin'e karşı Tatarları, Naymanları, Merkitleri, Taycuyutları ve annesinin kabilesi Kongiratları bile bir araya getirmişti. Ama 1201 yılında gerçekleşen bu savaşı Camuka kaybetti. Rivayet o ki Timuçin babasının intikamını almak için diğer kabilelere nazaran Tatarları tamamen imha etmişti. Timuçin gün geçtikçe güçlenmeye devam ediyor, Tuğrul Han'ı Merkitlerin elinden kurtarıyor ve halk arasında gitgide onu Tengri'nin gönderdiği şeklindeki hikayeler yayılıyordu. O artık dünyayı yönetmek için gelen, Moğolları birleştirecek olan kişiydi. Tarihler 1203'ü gösterdiğinde ise Tuğrul Han'la arası bozuldu ve onunla savaştı. Hatta bu savaşta ikinci oğlu Ögeday ağır yaralanmıştı. Yine de Timuçin babam dediği Tuğrul'la barışmak istedi. Tuğrul Han barışı kabul etmedi. Balcıyuna kıyısına çekilen Timuçin, kendisine sırt çeviren babasına rağmen o gün yanında kalanları hayatı boyunca ödüllendirecekti. Kerayet komutanlarına ise savaştan sonra hiçbir ceza vermeyerek hem vefalı davranıyor hem de sadakatlerini kazanıyordu. Ele geçirdiği boyların kabilelerini ise başka boylara dağıtarak kabilecilik anlayışını yıkıyor, Moğol birliğini sağlamaya çalışıyordu. Camuka, Naymanlara katılarak bir kez daha savaşmak istedi. Timuçin, az sayıda ordusunu büyütmek için fazladan ateşler yaktırmıştı. Timuçin galip geldi. Kan kardeşi Camuka ise esir olmaktansa öldürülmeyi diledi ve öldürüldü. Naymanların Timuçin'e katılması Moğolları batıda Harizmşahlarla sınır komşusu yapmıştı. Tarihler 1206'yı gösterdiğinde ise Onon Nehri kıyısında ileri gelen Moğol noyanlarından oluşan kurultay toplanmıştı. Artık 40 yaşına gelen Timuçin, imparatorluk alameti olan 9 kollu ak tuğ diktirdi. Adını ise denizlere kadar geniş alanlara hükmeden güçlü savaşçı anlamına gelen Cengiz olarak değiştirdi. Artık o yegane handı. Var olan Moğol sözlü geleneğine kendi oluşturduklarını da ekleyip yasayı ortaya koydu. Cengiz Han artık tek söz sahibiydi. Cengiz Han değiştirilmesi yalnızca kendisine bağlı olan bu yasayla şahsı etrafında oluşturduğu Moğol birliğini sağlama almıştı. Yasanın değişmez 3 kaidesi vardı. 1. Cengiz Han'a koşulsuz itaat. 2. Moğollar arasında her daim birlik ve beraberlik. 3. Hiçbir kötülük cezasız kalmayacak. Yasa büyük harflerle defterlere yazılmıştı. Defterlerin orijinal nüshaları günümüze ulaşmasa da dönem kaynaklarından bu yasaları öğrenebiliyoruz. Cengiz, yasayla birlikte kendini ölümsüzleştirmiş, imparatorluğun devamını yasayla güvence altına almıştı. Yasaya karşı çıkmak imkansız değildi, eğer ki canınızdan endişe etmiyorsanız. İhanet edenlerin, komutanlarını ele verenlerin, korkup da savaştan kaçanların cezaları ölümdü. Bağlı olduğu bölüğü yaralandığı için bırakmak, yağmaya han izin vermeden başlamak gibi eylemlerin de cezaları hep ölümdü. Bazen sadece suçlu değil, tüm ailesi de onunla birlikte idam edilirdi.
yasa yalnızca askerleri değil, aynı zamanda toplumsal her şeye müdahildi. Her dine mensup din adamlarının ve kuruluşların vergiden muaf tutulması, 3 kez iflas eden tüccarın veya zina, hırsızlık, yalancı şahitlik yapanların idam cezasına çarptırılması gibi maddeler içeriyordu. Su kaynaklarının doğru kullanımı da yasayla korunmuştu. Cengiz, ömrünün mücadele içindeki Timuçin kısmını unutmamıştı. Başkasının yanında onsuz yemek yemek veya çok fazla yemek yasaktı. Yemeğe saygısızlık yapılmaz ve kim kusacak kadar yerse cezaya çarptırılırdı. Yasaya at hırsızlığının cezasını da koymuştu. Cezası 9 at olarak geri vermekti. Tıpkı yağmalanan 9 atı gibi. Tıpkı kendi eşinin kaçırılması gibi bir kişinin eşi kaçırılırsa bir deve ve 81 hayvan verilmeliydi. Tüm bunlar cezanın ilk aşamalarıydı. Karşılanamazsa kişinin çocukları alınıyor, çocuğu yoksa öldürülüyordu. Kendisini düşmanlarından kurtardığına inandığı Burhan Haldun Dağı'nda tapınmaksa bir başka yasa maddesiydi. Kendisi 9 kere diz çöküp yalvarıyor ve bağır basıyordu. Onun ritüelleriyle alakalı bir başka ilginç rivayetse yasa maddelerini nasıl oluşturduğuna dairdi. Cengiz sürekli olarak dağa inip çıkarak düşünüyor ve yanındaki katibe yeni yasaları yazdırıyordu. Moğollar boylara ayrılmıştı. Boylarsa küçük kabilelere ayrılarak yaşıyordu. Gobi Çölü çevresinde, Baykal Gölü ve Onon Nehri kıyılarında yaşayan Moğollar, Çinli Çangçu'nun kaynağında şöyle tasvir edilir. Bu topraklarda ağaçlar yoktur. Yalnızca yabani otlar biter. Tanrı burada yüksek dağlar değil, küçük tepeler yaratmıştır. Burada bir şey ekilmez. İnsanı sütle beslenir, deri kıyafetler giyer ve keçi çadırlarda yaşarlar. Ama buna rağmen mutludurlar. Moğollar bozkırda ve dağlarda olmak üzere 2 çeşit göçebelik yaşardı. Dağdaki göçebeler ağaç kovuklarında yaşar, vahşi hayvan avlar ve bozkır göçebesine göre daha zor, vahşi bir hayat sürerler. Bununla birlikte boylar açlıkla yüzleşmemek için kabileler halinde, yani çok daha küçük gruplar halinde yaşardı. Büyük gruplar için otlak bulmak mümkün değildi. Otlak sıkıntısı yaşamamak adına boylara ait bölgeler dahi belirlenmişti. Bozkır göçebeleri hayvancılık yapıyor, yalnızca etle besleniyor, bir yerde uzun süre kalmıyordu. Hava şartları oldukça zorluydu. İlkbaharda dahi hava ısınmazdı. -20, -30 dereceler bozkır toprakları için oldukça normaldi. Yani tabiat acımasızdı. Moğollar da öyle. Öyle ki bir aileyi geride bırakacak kadar. Sahiden neden bırakmışlardı? Timuçin küçük yaşta kabile reisliğine yükselmişti ama kabilesi küçük bir çocuktan emir almak, ona vergi vermek istemedi. Üstelik Timuçin ve atalarına ait Burhan Haldun Dağı'nı da içine alan bölge, Bozkır'ın diğer kesimlerine göre nispeten su kaynakları ve av hayvanı bakımından zengindi. Bunu Timuçin'e bırakmak istemediler. Şimdi ise tek bir kişiye sadakat vardı. Cengiz, 1000'er kişilik bölümlerden oluşan 10.000 kişilik daimi bir ordu, Hassa ordusu oluşturdu. Bozkır insanının bağlılığının sınırlı olduğunu defalarca tecrübe eden Cengiz, bir imparatorluk fikri yaymak için uğraştı. Boylar içerisindeki kabileleri başka boylara dağıtmak suretiyle devleti için bağlılık sağladı ve bu bağlılığı Cengiz yasalarıyla korudu. Devletine asker millet rolü veren Cengiz Han, bir bozkır geleneği olarak Çin üzerine seferler başlatmadan önce 3 yıl devletini düzene koymakla uğraştı. Tarihler 1209. Çin, kuzey coğrafyasında yaşananların farkındaydı. Qin hanedanı sayısı 70.000'e varan büyük bir ordu oluşturmuştu. Moğollar Çin topraklarına girip kasabaları birer birer ele geçirerek tahrip ettiler. İki ordu karşılaştı ve sayıca çok daha az olan Moğol güçleri Çin ordusunu imha ederek Çin'in esas gücünü kırdı. Hatta başkentleri Çungtu'yu da kuşattı, ancak Moğolların ne bir kuşatma teknolojisi ne de tecrübesi vardı. Sadece bol ganimetle geri döndüler.
Bir kez daha peşlerine Kıtayları da katarak sefer yapıp yine ganimet elde ettiler ve korku yayarak geri döndüler. Çin'in zenginliği bitecek gibi değildi. 1213 sonbaharına gelindiğinde ise 3. bir Çin seferi yapılıp yine yağmalar devam ederken orduda veba hastalığı baş gösterdi. Birçok ganimet elde etmelerine rağmen ordu geri döndüğünde sanki bir savaşı henüz kaybetmiş gibi sefalet içerisindeydi. Ordu geri dönmeden evvel Çin İmparatoru bir barış teklifiyle birlikte prenses gönderir. Çünkü hanedan içi sorunlarla uğraşmaktadır ve bu sırada Cengiz Han gibi bir düşmanı istemez. Hatta bu bir oyalama taktiğidir. Zira Cengiz Han Çin topraklarından ayrılır ayrılmaz başkentini Sarıırmak'ın güneyindeki Kaifeng şehrine taşır. Bunu öğrenen Cengiz, "Sözüme itibar etmiyor, barıştan yararlanıp beni aldatıyor," der. 1214 sonbaharında daha büyük bir orduyla Çungtu'yu kuşatır. Ne olursa olsun şehri ele geçirmeye kararlıdır. Terk edilen halksa korku içindedir. Cengiz, kumandayı komutanına bırakıp ayrılır ve şehri ele geçiren Moğollar şehirde tek bir canlıyı bile sağ bırakmazlar. Amaçları korku hissettirmektir. Bunda başarılı oldukları gibi Çin'in tüm gücünü kırmış, ilerleyen yıllardaysa Çin'i tamamen ele geçirebilen tek devlet olarak tarihe geçmişlerdir. Daha önce sınır komşusu olduğu Harizmşah Devleti ise tüm bunlardan habersiz değildi. Hatta Alaaddin Muhammed bir elçi göndermişti. Bahaddin Razi, katledilen halkın kemiklerinin arasından geçtiğini, şehrin tamamen yakılıp yıkıldığını anlattığında Harizmşah, ele geçirilemeyen ülke Çin'e yapılanları hayretle dinlemişti. Alaaddin Muhammed ise 1200 yılında tahta çıkan, Maveraünnehir'i ele geçiren Karahanlı Devleti'ni ortadan kaldıran Harizmşah Devleti'nin hükümdarı. O Maveraünnehir ki, Amuderya ve Sığrıderya nehirlerinin Aral Gölü'ne döküldüğü topraklar, Orta Asya'nın incisi. Derler ki, yeryüzünün en temiz ve serin suları, en güzel ve en bereketli meyveleri, bahçeleri ve bir insanın ihtiyaç duyabileceği her şeyin olduğu yerdir Maveraünnehir. Bu toprakları elinde tutan güçlü devletler, elbette ki kendi güçlerine meydan okuyacak başka devletleri tarih boyunca kabul etmemiştir. Bu bir güç mücadelesidir. Kendinden başka bir güç tanımamaktır. Çünkü Cengiz, Göktengri'nin onu gönderdiğine inanırken, Alaaddin Muhammed ise onu Allah'ın gönderdiğine inanmaktadır. Cengiz elbette ki batıya ilerleyecekti. İlk etapta Harizmşah'a bir mektup gönderip ticaretlerini geliştirmek istediklerini söyledi. Ancak mektupta Harizmşah'a "seni oğlum gibi görüyorum" diyerek hakaret ettiği anlatılır. Her ne kadar ticaret anlaşması yapılsa da bir savaş bekleniyordu. Ve Cengiz Han savaşı başlatan olmak istemiyordu. İki büyük gücün arasında fitil Otrar kentinde yakılacak. Cengiz Han 450 Müslüman taciri seçmiş, zengin bir kervanla ticaret için Otrar'a göndermişti. Ancak bunların muhtemel ajan olmasından şüphelenen Otrar valisi İnalcık hepsini öldürüp mallarına el koymuştu. Bunu kabul edemeyen Cengiz Han oğullarını ve bütün komutanlarını alarak sefere çıktı. 1219 sonbaharında Otrar önlerine gelmiş, buranın ele geçirilmesi için oğulları Çağatay ve Ögeday'ı bırakmıştı. Diğer oğlu Cücü'yü ise kuzey kentlerin ele geçirilmesi için gönderdi. Kendisi ise oğlu Tulu'yla birlikte kadim şehir Buhara'ya hareket etti. Buhara yolunda önce Zernuk Kalesi'ne vardılar. Halk korkuyla kaleye girip savunmaya geçse de Cengiz Han Müslüman bir elçi olan Danışment Hacib'i onlara gönderdi. Elçi onlara eğer Cengiz Han'a karşı gelmezlerse merhamet göreceklerini iletmişti. Zernuk halkı alimlerden müteşekkil bir elçi heyetini Cengiz'e yolladı ve Cengiz sözünde durdu. Halkı dışarı çıkartıp şehri yağmaladı. Moğol yetkilileri şehre bıraktı ve asker olabilecek erkekleri de yanına alarak ilerlemeye devam etti. Yanlarında ona yol gösteren yerli halktan biri vardı ve rivayet o ki
Nur şehrine geldiklerinde ağaçları keserek surların üstüne çıkabilecek merdivenler yaptılar. Nur şehri de Cengiz Han'a teslim oldu. Cengiz Han vergi istediğinde ise zaten yağmalanan şehirlerinden dolayı ellerinde bir şey kalmayan halk ancak verginin yarısını verebilmiş, bunu da kadınların ziynet eşyalarından karşılamıştı. Sıra Buhara'ya geldi. Henüz Cengiz gelmemişken gece bir grup askerin Buhara'dan kaçması Buhara halkının motivasyonunu bozmuştu. Bu sebeple teslim oldular. Cengiz, iç kaleye kapanan askerlere kendisine yardım etmeleri karşılığında merhamet edeceğini söylemişti. İç kalede yaklaşık 400 kişiden oluşan askeri birlik Moğol ordusuna 10 gün kadar dayanabilmişti. Bu arada Cengiz, ihtişamlı Ulu Camii'nin Buhara Hanı'na ait olup olmadığını sormuştu. Ve hayır, o Allah'ın evidir cevabını alsa da rivayetlere göre atıyla camiye girmiş, camide şarabını yudumlarken o esnada dışarıdan getirilen bir kızın camide katledilen alimlerin cesetlerine basa basa dans etmesini istedi. Kız çıplak ayaklarıyla dans ederken Cengiz Han da ona yaklaşıyordu ki genç kız babasının cesedini gördü. O öfkeyle yanına yaklaşan Cengiz'in belindeki hançeri ansızın kavrayıp vurmak istedi. Ancak bir asker bileğini tuttu. Cengiz hançeriyle kızın kalbini çıkardı. Parmaklarından sızan kan ve özellikle de bu denli acımasızlık hissi Moğol askerlerini dahi dehşet içinde bırakmıştı. Ardından tüm şehri ateşe verip kendisine karşı gelenleri öldürdü. Bu esnada zulüm görenlerden biri haykırdı. "Ey zalim! Allah sana lanet etsin! Sana güvendik, şehri teslim ettik." Cengiz Han buna karşılık tarihe geçen şu sözünü söylemiştir: "Sus! Mağlupların söz söylemeye hakkı yoktur." Zamanın durduğu Buhara'da kadınlara da tecavüz edildi. Çığlıkları taş duvarlarda yankılandı ve köle olarak Moğol topraklarına gönderildiler. Cüveyni eserinde Buharalı olup kaçan birinin sözlerini şöyle aktarmıştı: "Moğollar yıktılar, yaktılar, öldürdüler ve gittiler." Cengiz için sıra kadim Semerkant şehrine geldi. Alaaddin Muhammed ise bu sıralarda mahir askerlerden oluşan ve içerisinde Türklerin, Taciklerin, Horasanlı askerlerin bulunduğu büyük bir ordu hazırlamıştı. Semerkant halkı ise daha Cengiz yola çıktığında hazırlanmaya başlamış, şehrin dış surlarına hendekler kazıp içlerini suyla doldurmuştu. Üstelik şehri koruyacak 60 bine yakın askeri ve 20 kadar fili vardı. Aylarca dayanabilmesi beklenen şehir yaklaşık bir hafta içinde düşmüştü. Bu savaşın ilk etabında filleri öne sürdüler. Moğollar fillere oklarla karşılık vermeye çalıştı. Ancak Moğol ordusu çok büyüktü ve gitgide büyüyordu. Kalabalık Türk ordusununsa hiçbir askerinin geri çekilmediğinden bahsedilmekte. Yine de Semerkant halkında Moğol korkusu ağır bastığından teslim olmaya karar verdiler. Moğollar içeri girdiğinde kalıp mücadele etmek isteyenlerle savaşlar günlerce sürdü ve Moğollar burada da camiye girip içerideki 1000 kişiyi kılıçtan geçirdi. Semerkant'tan ayrılırken de işlerine yarayacaklarını düşündükleri gençleri, sanatkarları yanlarına aldılar. Moğollar teslim olan insanlara merhamet etseler bile şehirlere asla merhamet etmiyor, taş üstünde taş koymuyorlardı. Semerkant'ın alimleri bile savaşarak ölmüştü. Öyle ki bir asır sonra bölgeye gelen İbn Battuta, Maveraünnehir'den bahsederken bir zamanlar buraların alimler yatağı olduğunu, şimdi ise tek bir alime bile rastlamanın mümkün olmadığını söyler. Semerkant önlerindeyken Alaaddin Muhammed'in Hazar Denizi civarına kaçtığı haberi üzerine Cengiz, komutanları Cebe ve Subutay'ı bir orduyla peşinden göndermişti. Alaaddin Muhammed, veliaht olarak oğlu Celaleddin Mengüberdi'yi bıraktığı sıralarda vefat etmişti. Diğer iki oğlu Nişabur'da Moğollarla savaşırken ölmüş, Celaleddin ise 1221 tarihinde Gazne'ye kadar gelmişti. Velion Kalesi'nde
ardından Pervan'da yaşanan savaşlarda Moğolları mağlup etti. Ancak gücü azdı ve Indus Nehri'ni geçmesi, asker toplayıp tekrar savaşabilmesi için şarttı. Cengiz ve oğlu Tulu ise bizzat Celaleddin'in peşinden Indus Nehri'ne kadar inmişti. Celaleddin ani bir taarruzla Cengiz'in ordusunu püskürtse de yükleri ve içinde haremi de olan mahiyeti sebebiyle nehri geçmesi çok zordu. Celaleddin haremi Cengiz'in eline düşmesin diye nehirde boğulmalarına izin vermek zorunda kaldı. Celaleddin Mengüberdi kaçtıktan sonra mücadeleye devam etmiş, Cengiz Han'ı mağlup eden ve İslam dünyasını koruyan komutan olarak tarihe geçmiştir. Subutay ve Cebe ise emirlerindeki orduyla birlikte Harizmşah'ı takip etmişlerdi. İran'ın kuzeyinden hareketle Kafkasya coğrafyasına ulaşmış, Gürcü ordusuyla savaşmış ve buradaki kasabaları birer birer ele geçirmişlerdi. Deşti Kıpçak bölgesi olarak bilinen Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan Kıpçakları, Alanları ve Kumanları mağlup ettikleri gibi kimilerinin de kaçmasına sebep oldular. Kalka'da Rus knezleriyle de savaşmış ve önemli bölgeleri ele geçirmişlerdi. Birçok Rus knezi bu savaşlarda öldürülmüştü. Bu da Rusları siyasi bir krize sokacaktı. Cengiz Han bu coğrafyanın ele geçirilmesine oldukça önem veriyordu. Kendisinin ölümünden sonra dahi vasiyeti olduğu üzere bu coğrafyalara seferler devam etti. Moğolların Avrupa'da yaydıkları korku öyle büyüktü ki, kilise bilinmeyen bir ülkeden gelen barbarları Büyük İskender'in yendiği Yecüc ve Mecüc'ün soyundan gelen kişiler olarak yorumladı. Tanrı, dünyayı cezalandırmak için onları göndermişti. Köpek suratlı, barbar olarak tanımladıkları Moğollardan öyle korkuyorlardı ki her dualarının sonunda "Tanrım, bizi bu Moğollardan kurtar" diyorlardı. Moğollar yalnızca 50 yıldan kısa bir sürede Mançurya bozkırlarından Avrupa'nın doğusuna, bugünkü sınırlarla Kore'den Tuna Nehri'ne dek büyük bir coğrafyayı hızla ele geçirdiler. İstilaları öyle can yakmıştı ki İbnül Esir eserinde "Keşke annem beni doğurmasaydı da bugünleri görmeseydim" demişti. Cengiz Han 1225 yılında seferinden ancak dönebilmiş ve ilk işi Batı seferinde askeri destek sağlamayan Tangutların üzerine gitmek olmuştu. Bu sefer sırasında hastalandığında artık oğullarına vasiyet bırakmanın zamanı gelmişti. Buna göre ikinci oğlu Ögeday'ı veliaht ilan etmekle beraber Cüci'ye Moğolların çok önem verdiği av işlerini, yasanın koruyucusu olarak diğer oğlu Çağatay'ı ve ordunun komutanı olarak en küçük oğlu Tulu'yu bırakmıştı ve seferlere devam edilmesini vasiyet etmişti. Cengiz Han 1227 yılında Tangutların üzerine bir sefer daha düzenlemiş, ya attan düşüp ya da hava değişiminden etkilenerek 72 yaşında öldü. Cenazesi ve mezar yeri günümüzde bile bir muamma olarak sürmektedir. Yine de anlatılanlara göre Burhan Haldun Dağı civarına yanında onlarca güzel kadın ve atla birlikte gömülmüş, ardından mezarının yeri belli olmasın diye atlarla toprağın üstünden defalarca geçilmiş ve mezarının yerini bilen herkes öldürülmüştür. Cengiz hiçbir dine tevessül etmemişti. Belki bu yüzden tüm dinlerden insanlara müsamaha gösterdi. O, yalnızca kendisini koruyan Burhan Haldun Dağı'na ve Gök Tengri'ye inanmıştı. Bunu da bir meşruiyet kaynağı olarak kullanmıştı. Çünkü tüm dünyaya hükmetme yetkisi Gök Tengri'den geliyordu. Bunu kendisinden sonraki Moğol hükümdarları da vurgulamaktan hiç kaçınmamıştı. Onlara göre yer gök birdi. Cengiz Han'ın ilk ve meşru eşi Börte'ydi. Börte baş hatundu ve yalnızca ondan olan çocuklar Moğol İmparatorluğu varisleri olabiliyordu. Ancak Cengiz çok fazla kadınla birlikte olmuş, birçok da gayrimeşru çocuğu doğmuştu. Kendisinin kadın düşkünlüğü hakkında anlatılanlardan biri de meclisinde bulunan nişanlı kadına göz koyduğu ve kadının nişanlısını öldürterek haremine aldığıdır.
Üstelik yasaya göre her yıl için tüm kadınlar kendisi ve oğullarına sunulmak üzere getirilir. Kendilerince en güzellerini seçerlerdi. Cengiz Han'ın çocuklarından hareketle bugüne kadar getirerek bir oran vermek istesek milyonlardan bahsetmemiz gerektiği aşikardır. Ancak gen çalışmalarıyla yalnızca kişilerin Cengiz Han'ın yaşadığı coğrafyadan olduğu bulunabilmektedir. Yani gen çalışmaları yalnızca atalarının coğrafyasını tespit edebilmekte. Bu da Cengiz Han'ın torunlarının tespit edilemeyeceğini ifade eder. O, dünyanın gördüğü en karizmatik ve en korkulan lider, engel olunamayan barbar olarak hafızalara kazınmıştır. Cengiz Han, dünya tarihinde bu kadar kısa sürede böylesine geniş toprakları ele geçirmiş ve elinde tutmayı başarmış tek imparatordu. Böylesine hızlı büyüyen bir imparatorluğun neden kalıcı olamadığını ilerleyen zamanlarda yayınlayacağımız Moğol İmparatorluğu video serimizden izleyebilirsiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.